Portret zbiorowy w zabytkowym wnętrzu. Piosenka, która jest inspirowana obrazem Franza Halsa, jednego z wielkich malarzy holenderskiego baroku. Hals malował grupę oficerów oddziałów świętego Jakuba, które to oddziały przyniosły niepodległość Niderlandów od okupacji hiszpańskiej. Portret zbiorowy w zabytkowym wnętrzu, dedykowany wszystkim świętującym zwycięzcom. Przy dębowym stole siadłszy bokiem, wedle rangi zasług i uznania, spoglądamy w przyszłość czystym okiem kogoś, kto nic nie ma do dodania. Wszak to myśmy zwyciężyli wreszcie, choć w przegranych starciach życie zbiegło. Oto mamy dla was niepodległość, nie czekajcie na nic więcej, bierzcie! Język nasz surowy, humor prosty, głosy nam hartował ostrzał wraży. Żadnej nie lękamy się riposty, z plebiscością bardzo nam do twarzy. W zabytkowym wnętrzu wśród sztandarów, atrybutów odzyskanych godni, pozujemy szczerzy i swobodni, szczerzy i swobodni kondotierzy, przemienieni w panów. Lata wspólnej walki dobrze służą tym, co w triumfie nie chcą zginąć marnie. Każdy z nas o każdym wie zbyt dużo, byśmy skłócić mogli się bezkarnie. Koniec pozowania, stół nakryty, dość już głodu zaznał bitny naród. Kto nam tu zarzuca brak umiaru? Macie niepodległość, my profity. Za dużą okna od żołnierskiej pieśni, po żołnierskiej za dużą od kościelnej. Pana Boga my na piersiach nieśli, żeby z waszych oczu zetrzeć bielmo. Patrzcie, krew uderza nam do głowy, od sztandarów całowania wrząca. Patrzcie, jak się tu po piersia strąca, jak się tu po piersia strąca. Cokół ma być przecież narodowy. Księgi się po kątach stosy piętrzą, ścieka ślinny płyn po białej ścianie, gdzie za chwilę tylko pozostanie nasz zbiorowy portret w pustym wnętrzu, w pustym wnętrzu, w pustym wnętrzu.